O khapangni takhuk tei bukhuk song, norok jotono saimankha na miya salo, miya horo, Thomas Koloi bini bara nogo sak saichung saichung hwnwi langma sasomani norok nukha na, kotor slojak khlaiwi. Hwnkhe tabuk chwng bini buma bupha song bai kisa kok salaiano, bahai khe Thomas Koloi thwikha na. O thwimani ukologo tamo tongna chwng abono kisa cherlaiano, je miya o nini sajla Thomas Koloi no bahai khe thwikha hinwi khobor mankha? Nok bara malik sa hino boni bumano. Koita dige o? 6ta rok dongno saimaya, ang ajo musu hukuri tong ta. Hwnkhe phaigra di bupha, nwsala dogar phiyokya wngwi tongo hwnwi ano sakla, ang doi phaikha ta nogo walnokni. Kunu walaima rok to tong norok bai? Walaima to kwrwi. Mane kunu manwi sanwi maya wngwi bwkha dukhu nangma rok to tong? Manwi sanma to aboni swkang sanjak. Laptop sano hwnkha abo to baba musu phalma bo rang kaiya. Nono mas mas chalokna nango. Abo bai rabat kisa pas khan manjago salo. Abo bai kaisi nono mas brum 12,000 ri tongo. Tuktak tuktak jaga suma bai rega thangma bai hwnwi bono bujao ta hwnkhe baba nagralaiya na. Aw hwnlaiwi salai pailaijak si already. Rwnani gosijak ta? Ulo phano nalainai ta hwnwi rinai ta hwnwi saka ta aswkno. Hwnkhe abo tai abo samani pore kunu manwi rok sanbo? Tai kunu manwi sanya. Ulo hwnkhe bo ama ang laptop naliya, iPhone si nasinai 80,000 hwnwi sao. Do hwnkhe baba hwnwi sao. Hwnkhe already bini rang to 50,000 khe ekdom tharin tongo. Bo bo sio, bo nijino. Abo sai baikha. Abo bo haino baikha. Hwnkhe phano ang karinai buma ba hwnwi tongo ta. Hwnkhe October masa si nana hwno abo bo. Bo ano sao, "Ama, October masa online twi order khlai nanai," hinwi sao. Do kaham si hwnkhe baba, hwnwi khe bupha bo gosijak, ang bo gosijak. Bo bai kok samani ta somoi rogo kaham kwrwngno. Hwnkhe ba ang ba belai khe ang kha khamwi phai, bwkha bwsao. Ang bono mungsa ba khwbwi bo chama kwrwi kho, aswk torwi phaikha ani cheraino. Omo hai hinwi sana hamya. Manwi bagwi sano bo nogo bondo rok thangkha, bini mwnaisongni bagwi, bini atangsongni bagwi, bini kakasongni bagwi hinwi bo twlangwi thango, pai rok thango. Bini pocket o puisa tongkha hwnkhe. A jaga ang taisa bono close khlai rwo. Ama ni gari bara se kwrwi kha rw. Hwnkhe phaiphuru hwnkhe bo nogo thangkla. Ang taisa tonwi riphai bono. Tonwi riphai ang hornwi rw, hortam rw, thwi thango ta age rwo. Hai phano ang omo hai suicide wngnai hinwi sai maya. Nwng bo mwrwgwi tongo ta? Ang to mwrwgwi tongo. Maje maje mwrwgo, maje maje ayang songma tangwi o. O thangnai bini porikha wngmani somoi khe ang pura porikha paino thango bini. Porikha paiwi bini kancho bo sao, "Ama," hinwi sao, "Twma?" "Ang le bini bai manwi huwi poriwi songwi chama pa hamjago. Ri suna le ang mar khe silo," hwno. Hwnkhe, "Baba, ri suna ba twma, brush bai hudi," hinwi sao. Hwnkhe ang le mai mui songna rok le sele thaya pori phano. Gati twlangwi hukano hwnwi sao. Bo school o pori Thomas? Yakhlik school o. Bo uko na pori bo? Science o. Science o. Science. 12 o bo bwswk percent manwi pass khaikha na? Bwswk. 70 laidrubung. 17%. Laio. 70% laidrub. Hwnkhe je or jaga phaiwi porimani jorao je bara tongmani ulo rang puisa o maso waisa phano maya rok hwnwi norok bai kok rok banglai? Bangya. Ekdom mas de 2 mas ri tongo. Bara malik ni pa swngwi nai di. School rogo bo check khlai nai mano. School o bo bini rang nanai, rang receipt narwknai rok no check khlai mano. Ani bwsa lachiwi, ani ama ba rang ri maya hwnwi opoman manwi tongnai jat bo wngya. Sob somoi maso clear ani. Hwnkhe mane baksa to baksa o haini berainai rok kwrwi diba, rang puisa rok baksa buma buphano chalak sai rok naharo. Abo hai rok le naya, naya, naya. Ang rang kalang khangkha, baba nini rang bwswk tong khe, pas bag bo daya, o siri saka o haino tono hwnkha, o ani baba ni ta nang bwswk ama ang 20 taka nango, oro tiffin chaigra rok hinwi nao, bui hai 100 200 bo sanya. Hinkhe chaikha hinkhe aro bini toi kwlai ang toi ringdi hinwi sao dogano, ice cream rok nai chao, ice cream bisi dami chaya bo, 200 taka, 150 taka no chao. Hinkhe somoyo hinkhe bini dol rok bai siya rok khe chao ta bo, onek kwdwng rok no hinkhe ang. Hinkhe miya o je Thomas no norok phaiwi nuk phaimani, bo mohai khe room rok dokor sojak khe nuk? Room hinkhe bisingtwi no sojak ani cherai. Hinkhe tailam rok kunu habwi manani, borok habwi mana? Tailam twi to habwi manani kwrwi bwle. Dui tala se abo omo hai se bwle. Hinkhe siri kasai thangnani to wngya. Hinkhe age nok malik rok no kasama nungma bo. Nok malik ya. Aro borok ni lepenai rok akonai rok nungma bo yakhlik bai se kasao. Nugwi se tongo chwng. O tabo chini nok malik ni bwsani panda ni swkang borok finishing khlaiyo ta nok tai waisa. Hai khe nugo. Hinkhe Thomas no bui baksa bui rok phano tailam twi rok kunu habwi khai kalam. Abo le ang hapta ta wngjakya. Ang siya ba, Ani bwsa bwrwi no kubul khna hwnwi ang ma hinkha. Bwrwi o? Bini purse bag o ang photo rok manma ba. Bo purse o? Bini purse bag o. No, a purse khe bo jaga tabuk? Oko oro jaga no, obo Agartala o phai se man phaio. Oro GB o phaio? GB o phaio, bini phunuk lai kisa. Khuloi nai mankha ta. Khuloi nai mankha. Ang bini babu no swngkha, "Hiko naidi bini kaka." Tamo tamo tong oro? Nailaigana. Rang rok na? Rang chwng nailiya. O kagoj khe tamo phunukgari kagoj? Receipt. Bo tiffin cha chailaio borok, hwnkhe omo joma kha ma tonai rok hinwi sao borok. Muitu restaurant ni kaisa receipt copy mankha oro. Obo pura seal simi rijak, kunu kwrwi blank. Obo tamo reason saimaya. Tai tamo tong naila? Obo tamo photo na? Obo chwrai sabo nini chwla da? Obo ani chwrai, ani bwsa. Nini sajla? O bwrwi khe ang siniya. O bwrwi siniya? Siniya ang. Siniya. Tai tamo Thomas is Onu hwnwi swijak together 21 tarik 3 mas 2023 ni simi borok relationship o tongna. Ang aboni saimaya. Nwng kuno check rok khaiya ta age? Ehe, check khlaiya ang. Lukurok naidi ko, bwrwini bai je Thomas ni photo o jaga kaisa kogwi phaikha, je purse o, hwnkhe chwng o Onu sabo chwng rutugano, hwnkhe nagari he. Tai tamo wngkha do sagari? Tai kunu kwrwi. Mane kunu omo hai khe walaimani rok. Kunu walaiwi kau bangmani hinwi le ani cherai no le ang le bui bai togwi butharjakha hinwi le ang saimaya. Ang o photo nukha hwnkhe ang saimankha, oboni bagwi da ani cherai ba suicide wngkha. Bini mobile rok le borok hwnkhe? Bini mobile hwnkhe police ni yago. Police ni yago? Borok nakha. Mobile rok norok check rok khainai khe? Check khlai maya chwng tei si ma tangya. Lock khajak. Bahai khe manwi kha phone le bo jaga? Phone hwnkhe pressure cooker o chakjak khlai mano hwno. Chakjak? Cooker o, cooker o songjak. Bini je thwimani face digi naharjak na? Mo hai, mo janala. O jaga o cooker tongo, ayang phasingo swnarjak, hwnkhe ang khe tamo ani angsala ba cooker o aro berajak. Mai de. Cooker khe tamo kunu chehara rok ukorok kwrwi, chehara kwrwi, ha o paka saka o. Paka o no? Paka saka o. Paka saka o no. Hwnkhe ang kwrwi phujok khe bo doma jani cooker bai mang songwi chao abole. Ang tong phujok bo chao. Hwnkhe ang phai borok khe ang degrao bai, twkrao bai songkugo ta bisiri ba. Hwnkhe nini sajlani phikung rogo, bwsak rogo bujakma mari rok tong? Ang aborok nai maya. Nukya ta ang. Bini kaka song si naio. Bini kaka song si khengo. Police bai hwnkhe ang to buma habrijak. Ulo ang ani angsalano ang naina pha muchungo hwnwi hwnkha. Hwnkhe ano ulo khe ri kisi rok nugo ani angsalani school dress rok. Hwnkhe ang lorkha tubunani hwnwi. Ani sajlani ri to nogo kangsa phano kwrwi belai pore thana mang se tongo. Je bo use khlaimani ri. Hwnkhe ang abono twlangwi rok thangnai hwnwi ang bwkhao ma khlaio ta, ang oro ani cheraino postmortem rok khlai paikha ako paikha. Chwng nukma le omo hai rogo thwi chorojak rok nukmani abo khe tamo rok wngna? Abo tamo wngkha ang sai maliya. Tamo thampui wari da choroi kha, tamo khato bujagwi da kukha bwtwi ba thwi ba phaikha abo sai maya. Thampui warma to aswk thwi phaiglak am hai khe. Amo wano ta tamo abo boba susi bai da jor jor phunu hinkha bwrwi no ba. Nini cherai kuno drugs rok le chaya na? Chaya ani cherai. Khoni bo chaya, kuai bo chaya. Bini babo se kuai bo chaya, chuak bo nungya. Chuak bo nungya. Amai nungnai jak bo wngya bo. Bai tongna nang hwnwi kuai rok use khlaio. Hinkhe ama nwng bo kuai ta cha sidi hai hwno. Hinkhe ang chalaiya baba hwnwi ang kuai chaya bo kwdwkma wngkha. Norok family o kebo kuno chuak bo nungya, khoni bo chaya, amai mang tana. Nungya. Ani bwsai bo chaya, ang bo chaya. Cherai ni simi no nugwi phaio bo. Kuno amhai use khlainai kwrwi, drugs use khlainai bo kwrwi. Kintu bui hinkhe ani cherai no drugs to use khlai hinano. Ani cherai drugs use khlaima kwrwi. Ani cherai agi cherai phusu phano saisto kaya. Mo haino bo. Mai si kam khe chaya ma. Dol no hamjakgo ani cherai do. Agi para rok tong phusu bo. Jasi chubai mang si mai chao bo mai si cha pheya. Kisa chaklai bok sajago agin simi no. Hwnkhe bo keram wng tongkha tabuk saichung chama bai. Chwng bai tongma joto kisa daga chopar kasa rijago. Ang online tei kaisa manwi swrwini bagwi manwi order khlai chanai hwno. Tamo manwi? Man abo da, o tamo abo saisto phaima jat rok hwno. Hinkhe abo 2000 hwno. Abo bo ang bono 2000 dili, mane online tei nao. Abo bo ang bono chathang baba ani bwsano bo ang ba susto khan tona muchung hwnwi ang abo bo khusi khe chari o bono. Laijak na ta palo sakle keram wngkha ba am hai rok phan sai kisa saisto phai tong ani hwnkha na hwnkha. Hinkhe miya o je nini sajla bai paithak bwswk koita somoi rok norok kok rok sakha na? Ang diboro kau ma samani aswk no ani sajla bai tai kunu ma saya kaham hamya. Aboni yagol kheno tai kunu saimaliya. Kunu saimaliya. Horo hwnkha ang mai mui song paikha ani cherai no call khlaina hwnma se ani nok malik se ano nwng sabo hinwi sa hwnkha ang Thomas ni ma hinwi saka. Koita dige o abo? Sanja o ang tamle naijakya, 6ta rok no wngkhna. Ang twi tuku pai ako pai ani already mai simi no mungkho. Hinkhe mai muni mui mungkha. Hinkhe bini baba no ang, "O ma, Sabo call khlai hinwi ang no domon domon call receive khlai kha. Receive khlai ma se kwmwi tori do nok malik ano. Thomas ni ma de hwnkha i. Ang khe siya. O ani gandar tongnai Solengta ni nihani babu se wngkhana hinwi tong TSR khlainai. Hwnkhe bini bihik bai ta ang porichoi wngwi malai laijak. Bwsai bai tole nukya kho hwnkha. Kwmwi se ano call rok khlai khe na. Hwnkhe nwng sabo nihani babu de? Ma se ihi wngya. Nini kwmwi se ang hinwi sao. Hwnkha ba tamo wngba ma se Thomas ba tei se bachaliya bwle doga rok borobwi naikha hinwi. Borok ringma rok dogar buma rok. Sabo ring abo? Ani nok malik. Ani bwsano ringmani. Dogar buma rok akoma rok thum khwnai tongo. Hwnkhe ang borokno bobo kwrwi buphano saka, o bini kaka kusu songno ang ringkha. Nini baba bahai se wngo dogar phiyoklaiya hwno nok malik sai hino hwnkha. Tei se phaigra di nao dogwi hino. Hwnkhe ang bo hothat tei gari gurani bepar bwle chini ayang to lama bo hamya tabo thangkha nuknano. Hinkhe ba bono bono call khlai soka, ako soka. Ulo khe chwng dugan jora himwi phaikha, himwi phaiwi gari mankha, hwnkhe phaikha chwng. Bini kaka song tin jona tongma, tin jona no phaikha. Bini dada. Miya o je Thomas no norok omo hai khe man phaiwi, bini yago kaisa purse o tabuk photo kaisa mankha na. Hwnkhe tai sak naiya phai se mano, aro jaga tongphuru khe ang kunu muitu se kwrwi bini purse o tamo tong hwnwi ang check khlaijakya. Rang simi si naiwi, rang simi si naiwi. Bini baba. 5000 tongkhu, bo tuition fees rok ripaiya khu na hwnwi chongo ta. Bo ripaiya khu hwnwi chongo. Char jona? Char jona. Char jona poro ani cherai. Tei kunu maya bini yak rogo, sola rogo, bini uko rogo, khat rogo kunu bumung rok swijak abai rok maya. Nukya, hor bele. Hor hwnkhe ba nukliya. Hwnkhe ba chwngbo yang, yang se phaisinani phaikha. Hwnkhe no khwna jata hinwi malik no sai kaipha chwng manwi khwnwi rok twlang thangano bo besta wnglaino. Chwngbo kwchalni bepar bele. Chwng tini jibino hor ailai sinai hinwi phailaikha ta. Hwnkhe chwng orono hor aikha kosto mosto kla. Hwnkhe school o kunu complain rok phano phai bo school o thangya rok hinwi? Phaiya. Ani bwsa school o thangya hinwi complain bo phaiya abo. Ang nijini sai mano do. Ang soi kaisa sao no, ma, ang school thamjokha ani le school ni fund aswk wngkha hwnkhe, bwswk wngkha hwnkha hwnkhe 60 taka rok hinwi sao do bo. 60 taka ni se ma ani le 40 taka se wngsio hwnkha, baba nwng ta wngwi thangya hwnma se ama ang thang phano o jaga omotwi omotwi thangya hwnkhe ang abo bo clear kheno ri tongo. O tamo bo kaisa onusthan somoi rok kwlai bo selejagwi bo thangya rok wng ta. Program rok wngphuru. 15 August rogo amhai rogo hwnkhe. Hwnkhe abo hai rok bo ang clear kheno rohoi tongo, baba school o rang ridi baba, ulo khe fund phai tongano hwnwi rok ang abo rok bo clear kheno roho. Hwnkhe dol rok achukha ayong kaham ni le 120 rok kakha. Mintu khe tamsa ayong ani khe 80 taka rok kakha hwno. Ani bwsani aro bo haino 40 taka rok se kao, khobongwi bo 60 taka rok. Hwnkhe o thangnaio hwnkhe porikha ni swkang hwnkhe 40 taka ani bwsani. Hwnkhe tabuk norok nini sajla omo khe swngcharno yakarwi thangmani ukologo tamo tongna hwnwi uansukma? Ang uansugwi se maliya ani ulkologo, ang ani bwsano ang aswk hwnwi ang sai maya. Ulkologo ang ani bwsano bobisotni bagwi hwnwi ang uansukma se, uansukmani ani jagao kwlailiya. Ang omo hai hwnwi sai malaiya ani bwsano. Tabo to norok photo bo kaisa mankha. Photo bo mankha, hwnkhe ani bwsa bwrwini suicide do thwikha sai maliya ang, abole ang sai maya. Nwng tamo uansuk doro? Sondeho khe ang bwrwi bai no kisa kok bang khwnang ma chwng. School rok le swngwi mano. Principal song rok jotono school ni borok bo ano Thomas ni buma hwnwi jotono gate man rok jotono sini paiya ano. Ang kwrwi puja age hostel o tongkhra bo ang bini toi tongo masa superintendent bwrwi ni phasing ni Jimmy Koloi hinwi. Nini babu no mohai rok pai rwgya di hinkhe bo rwio, aske totoi pai ri phaikha ama hinwi ano call sao. Warden ni phone rok bai. Age tong jora rok ta. Age tongma jora o ta. Norok bini phone je manwi, bini phone ni lock rok khulogwi check rok khai nai kha. Khulogwi maya. Phone lock rwjak. Age phano bini phone no ang kok ma saya do. YouTube rok nai tongma na. YouTube khe ano phunugo bo. Bo school thangjak khe nai tong di ama. Lock bo khulok mani phwrwng kalango. WhatsApp rok bini bumung rok khe bo ano password khai kalango abole age phano. Hwnkhe ang bo ani bwsa phano ang khulok kadi rok hwnwi hinya ta. Bini Facebook, WhatsApp, Instagram rok le tudo tong? Tongo, hai phano tongo. Hai phano block khajak ang nukya. Block khajak, lock rijak mang ang nukya. Hwnkhe ma nwng babai phone khlaina hwnkha, iko nwng to rwngnai le, hwnkhe do khlai le, hwnkhe ang sao pura L kha khlai di, hwnkhe ang rwngo baba hwnwi ang sao bono, hwnkhe ma oro ordek khlai do pura L ya. L le L no pura napaiya ta. Hwnkhe kwcharni ordek khlai. Hwnkhe omo hai khe hwnkhe bini baba somoyo call khlai khe nwsala school thangjak, phaiya kuta rok hwnwi ang kok sa hino kaham no. Hwnkhe nwng age mwrwgwi tongphuru rogo, je nini sajlano bui bai kok sama rok, text khaima rok, hor dibor diboro phone thwngma rok to nukya abole. Nukya. Aswk amai hor diboro bo amai kok sa pheya, lekha si pori kuk bo. Bo pori kha hwnkhe ma, baba ang thuna muchukha hwnkhe ama yang side khe thudi. SMS khlaio. Phone le SMS khlaio, ang omotwi phuna hwnwi ang sai maya. Bo ano phone bo tang riya bole, bini babu bai kok sario. Abo je oro Onu hwnwi bwrwi khoroksano nukha, abo khe sabo rok wngna bini? Ang abole sai maya. 2023 ni simi je o jaga nukha, 3 mas ni simi. Abo bini bwrwi de wngna na tamo rok wngna? Abo le ang sai maya. SMS le bini unu unu hwnwi le phaio. Unu? Unu unu hwnwi le phaio do. Hai phano ang ani bwsano omo hai relationship o tongo hwnwi ang kha kai maya, wansokya ang. Haiya abo o jesa phano SMS ba phaidi, jesa phano wngdi ta, hwnkhe ono, ono hwnwi. Mane sound phai ta? Amo khe phaio. O phone boni bini kaki songrok ta. Ringtone phaima. Call ring, call record uko phaima hai khe, ringtone phaima hai khe, haino ono ono hwnwi SMS phai ta na? Mane abo bui jesa phano khoroksa SMS khai khe, ono hwnwi pungo ta na? Ono hwnwi pungo. Hwnkhe tamo photo bo ono hwnwi swijak nukma bai, ayang o phone o ono, ono hwnma bai bwkhao nangkha ta abo ono wngnai hwnwi. Norok le tamo rok khaijak? Chwng ba tamo khlainai buini kheto baga rok khlaio, rubber kisa tongo, 200 saisi kaja jaya, 150 phang, pash khan rok si mano, amo bai cholai tong ta. Dui kani se ang mai bor jajao. Masa rok ma phalo, bwsano musuk dam bagwi. Musuk bai, rubber bai, rega bai khlai kuno rokom bono chole drip khe tuktak khlai ton ta. Phwrwngwi talangnai hinwi. Hwnkhe aswk omo hai khe kosto khlai norok bono porri tonma se tini omo hai khe norokno. Jakari kwlai thang. Hwnkhe noni bwsa khorok bwswk rok? Masa no. O masa no? O masa no. Chwng age baba song chono huk khlai tubui phaimani. Chwng bwswk tan khlai ma phailai. Hai wansugwino ma sakha narwkjak chwngbo. Chwng si kwlwk ya ri kanwi chumui si kwlwk ri kwlwk maya baba song. Khe chwng o wansugwino hai khlai masa narwkjak ma si. Bono simpo obab kwrwi thaka. Borok mui sok khlai ya nw hwnwi si. O hai khe kwlangwi thang. Bini kaka kotor no bo hwno. Ma ama, kaka kotor le tamsa kaku kotor le lekha man hwno. Kaku kotor le bo hai khe pore, boi tongo, boi rok hwnwi hino. Kintu ani bwsa gait gait khlai kau bo sana rwngo. Emon je o mas rogo kunu mui kothok ma chaya abo hai rok ni kok rok ba. Kwrwi bangya. Amaya. Pura paisari kalang ang o mas bono. Amaya. A chana hwno, ano chao do. Tini le wak bahan chana hwno, charo. Ekmatro tamo sa. Ama nao thang pai khe chwng ba pun bahan pai chanai ta hwnwi sao. Hwnkhe ang bo pun bahan rok le ang waisa phano pai cha rijak ya bara o. Hwnkhe bo ani bara o no phal paio. Hwnkhe ani bara malik rok bo narwk hwnkhe narwk lai pai chwng. Hwnkhe ang pai bo bini dol rok no ang bago. Ama phonano mui rohodi, phonano mui rohodi hwnwi. Bo rang rok saisi athar pathar khlaiya. Khub hisab khe si cholo bo bo. Rang rok le. Ama hai khe tongja jama si. Mane nok rogo thangphuru rogo kunu paran borok bai bo walaya kunu phone rok bai walaya da na. Nogo thangwi saisi bo boni buphayung bai simi si malaio. Tai khe bai malaya. Chini para bo chwng sat poribar si aro para kotor bai malaya ta chwng hatai Sri Lanka hai khe si tongo chwng. Je bini buma bo koyek din phai si thango. Hwnkhe oboni ukologo tamono dukhuno twi bo aswk omo hai khe tini bo photo o nukmani abo kisa tension wngkha na. Photo o nukmani bagwi. Ang o photo nugwi ang oroni kisa bono bwkhao ang bahaino cry khlaio. Bahai khe bini pas bego photo wngkha. Ang to bwsa phano ang oto din ani bwsani ro phaio thango phano ang bini pas bag khulawi naiya abole ang. Khulawi ang ani bwsani to makha naina ba. Ang bwsa bui baksa hwno ta, bwsani ba tam naiya tong hwno. Tam khe ang ani bwsani pas bag no ang khulokna ba khulokya. Hinkhe ani pas bag kaisa tongo oro, ang aro rao rang dai kalango. Ako, hinkhe amo se tini hinkhe bini pas bag dajak mano. Norok o bwrwi no bo jaga ni bo saimaya da na? O jaga ni saimaya abole. O tini si nugo abo. Tini si nugo. Miyasari si nugo abo. Miyasara si. Sabo bini solani kari khana purse. Purse khe bukhra si aroni kariwi rang o swk tong belai simi sola dakha. Hwnkhe aro phunuk laikha media rok bo kisa nailaikha. Hwnkhe oro photo rok naichaya ta aro jeba gulu gulu hai pala maya ba. Hwnkhe oro si taisa chwng nailai phaimani photo rok nugo hai ta. Bini baba to amo hai checking khlainai da dong. Hwnkhe tabuk norok omo hai khe photo bo mankha je tabuk tei phone bo thana o. Tabuk phone mankha hwnkhe se saiman sinai huijak ukologo tamo tong. Na. Hwnkhe tabuk norok je omo hai khe Thomas omo hai khe norokno yakarwi thangmani. Pisone tamo tong bo saimansokya kho. Hwnkhe tabuk kwbangma lukurok khe salai tongkha bo ukorok khe thwikana rok hwnwi, sak saichungno thwikana rok hwnwi norok khe tamo rok uansuk. Mane bui kunu bwtharwi omo khe dogar khapre kwlangna bo wngya motok. Wngya, bo sak saichung thwi. Sak saichung na? Sak saichung no. Sak saichung saichung suicide khlai. Motok wngya abo sal kwthang kwthang no. Kasawi aro bono bwtharnani amhai dusman bo kwrwi boni amhai. Kuno bui bai walaima bo kwrwi, bulaima bo kwrwi, school rogo. Kwrwi, school o kau bangma bo kwrwi bo age hostel o tong phojo. Saimaya, o buma bai kaisa si kau kotor saiman kisa. Bumano kaisa si phan pai. Khorang kotor kok samya ta bui bai. Mwkhang si phan paiya bo, ama hai wngnai jat chungya ta. Mwkhang si phan paiya. Bini dada songno phasi, "Dada kosom, ang phaio, tini si noro phaidi," rok hwnkhe bwswk chamung nwngmung swnamwi chari bo bini dada songno nogo thangkhe. Hwnkhe khwnai mankha na khapangni takhuk tai bukhuk song je Thomas Koloi ni bini ma tai bini phani khuktwi belai no omo kha khamjaknai kok, omo hai khe je sajla khoroksa tongnai se tini borokno yakarwi omo hai khe kwlangwi thangkha. Thinango bo bisodo borokno sabo nainai je Thomas Koloi ni bini buma bupha songno, belai no omo hai tabuk haste o kwbangma swrwngnai, rwng swrwngnai rok omo hai khe langma sasomani nukjagwi tongo, kebo ba hostel o kotorsloi thwio, kebo ba nokbar o omo hai khe kotorsloi thwio. Thangnai sal kisa swkang norok nugwi mankha na Thanel Debbarma ni je omo hai khe bui case cholima se tabuk paiya khu aswk khe. Thanel Debbarma ni photo rok ang nai si tongo baba, pri kharo susu wngkha hwnwi ani bwsa hai solaijakmani ang saisto rok. Bahai khe bo bahai khe thwi himale. Ani sajla se mo hai khe phaina nang se o GB sak nai o. Ma kabo ang. Je omo hai wngkha wngkha. Ani bwsa thwima hai kwlai Jisu hamjak phano. Jesani crisis wngwi phano omo hai kwlai. Kothok soloi thwimano naiwi ta swrwnglai paijadi ang abo wng koi. Mane hostel lukurokno ta? Hostel lukurokno. Omo hai khlaiwi ani bwsa thwimung thwikha. Bui omo hai khe ani bwsani photo video nai phano kebo ta swrwng paidi. Ani bwsa ta bomo hai jani wngkha ang sai maliya. Buma bupha jotono bwsano kotor kuchuk khlaina muchungo. Je asa mano asa phnangna muchungo. Hwnkhe chwng tabuk Khumulwngo thangwi nainai je Thomas Koloi ni bara nogo tamo tamo rok man nainai chwng ah jaga o sabo saboni eko rok tong. Bahai khe o dogar biyang twi kunu lock rwjaknai rok tong chwng thangwi check khainai. Hwnkhe tini ni mangpili swijak tei nung swnai joto.